Самукъане, беркате хила вай тховсале цхьаьнакхетар. Тховса вай цхьаьнакхетна, шира шо дӀа а хьажош, керла шо тӀе а оьцуш, вайн массарна а езаш, йовзуш йолчу йиш лакхархочун Адамова Тамарин суьйрене. Тамара ша дӀа мел локхуш йолу йиш харжа а хоржуш, цхьа шатайпа чулацам болуш, маьӀна долуш, хӀора ладогӀархочун дегнаш кхочуш ду цо дӀайолуш йолу хӀора йиш. Цундела и сихха махкошна еза а елий, йовза а йевзий. Тховса вай, Дала мукъалахь, шуна кӀордаллалц, иллеш олуш, халгӀа дуьйлуш, забарш еш, Дала мукъалахь, тховса хӀара суьйре дӀахьур ю-кх вай. Дала беркате деана хила хӀара тӀедеана керла шо. Шайн беза бевзаче вон ца гуш, ламан силлачо санна силла, зезагийн курс санна хаза, шу даго ма-бохху ирсе, беркате дахар хуьлда шу массеран. Дала декъал дойла шу, Дала дукха дахадойла шу. Ткъа хӀинца